Partiit ataasiakkaarlugit apeqqarissaarfigineqarnissaannut aallakaatitsinissatsinni siullermut isiginnarluarisi. Siulliullutik apeqqarissaarfigineqassapput kattusseqatigiit partiiat. Taakkununngalu apeqqutissaqaruit Facebookimi quppernitsinnut facebook.com titarnikipungasoq qinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaavutit. Ja, vi er klar med krydsild, og vi har besøg af Kattusseqatigiit, og det bliver også for de dansksprogede og alle andre interesserede. Det er jeg nemlig klar med, når klokken bliver 20.50. Har du spørgsmål til Kattusseqatigiit partiet, så kan du gå ind på facebook.com/GrinaarSinek og stille det, og så sørger jeg for, at i hvert fald nogle af dem bliver besvaret senere. Karl Frederiksen, Anton Frederiksen, Angutinnguaq Heilmannilu maani piareersimapput, siullermilli apeqqarissaarfigineqalinnginneranni partiip ilisaritissutaa takulaaqqaassavarput. Kattusseqatigiit partiiata qineqqusaarutaanut isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. Ukiuni tulliuttuni siunissamilu ungasinnerusumi nunatsinni inuussutissarsiornikkut angisuunik allannguuteqartoqalerpoq. Inuussutissarsiornermi aningaasarsiornermilu periarfissat nutaarluinnaat pisuussutinik uumaattunik aallaavillit atuutilissapput. Aningaasallu milliardikkaanni nunatsinni kaaviiaartinneqalissallutik. Taamaammat Inatsisartut naalakkersuisunngortussallu aningaasarsiornikkut politikkimi ilinniartitaanerup pilersaarusiornerani allarpassuarnilu inuiaqatigiinni pingaaruteqartorujussuarnik nutaarluinnarnillu aamma suliaqalertussaapput. Tamannalu Inatsisartunut qinigaasussanut akisussaaffimmi angisuumik aamma naalakkersuinikkut sungiussisimalluarnissamik piumasaqaatitaqarpoq. Inuussutitta uumaattut ukiorparujussuarni akeqanngitsumik annissuunneqarsimanerat Kattusseqatigiit partiiani akuerinngilarput. Taamaattumik suliffeqarferujussuit milliardikkaanni aningaasaatillit nunatsinniit pisuussutinik uumaattunik annissuinerminni akiliisinneqartariaqarput, akiliuteqartariaqarput. Ilanngunni kingorna tunisassiornermi nukissiornermilu nukerujussuaq ullumikkut atunngitsoortagarput, suliffinni pilersitsinermut atortariaqarparput. Tassani eqqarsaatigivagut ujaqqat nunatta pigisai annertunerusumik sanaartornermi aamma atorneqarsinnaasut atorluarnerullugit taamaaliornikkut suliffinnik amerlanerusunik pilersitsisinnaavugut. Ukiut 30 ingerlaneranni politikkikkut suliassat tuuntassat eqqaani Amerikkarmiut eqqagarsui suliarineqarsimanngitsut Kattusseqatigiit partiiat naalakkersuisooqataalernermikkut ukiut sisamat ingerlaneranni aallartippaat, 40 million kroner nalinganut salinneqalerput. Kattusseqatigiit partiiat kommunini naalakkersuinikkut sulinermi misilittagaqarluarlunilu sungiussisimalluarpoq. 2001-imit 2008-mut nunatsinni kommuniusimasut annersaasa pingajuat avannaanilu kommunit annersarisimasaat borgmestereqartitsinermikkut siuttuuffigisimavaat siuarsaanermilu sutigut tamatigut sunniuteqarfigalugu. Taamaattumik innuttaasunik sullisseqqinnissatsinnut nukissaqarluarlutalu piareersimalluarpugut. Kommunit kattussuutsinneqarsimanerat tamatigut innuttaasut ilaanniit naammagittaalliutigineqartaqisoq nalilersoqqinneqarnissaanut Kattusseqatigiit partiiani suleqataaqqinnissatsinnik piareersimavugut. Innuttaasut sullinneqartarneranni ilaatigut paamaarussisarnerup minnerpaaffissaaniitinneqarnissaa ilanngullugu sulissutigissavarput. Aalisarnermut piniarnermullu tunngasut kommunerujussuarni annertunerusumik oqartussaaffigineqalernissaat kommunit suleqatigalugit aaqqissuussiffigineqaqqittariaqarput aamma pisassiisarnermut akuersissutit ilanngullugit. Pingaartorujussuuvoq aalisakkanik tunisassiornerup nutartertuarnissaa. Tunisassiassallu tamakkiinerusumik tunisassiarilernissaat. Tunisassiorfiit atorluarnerusariaqarpagut nutaaliaanerusumik aamma nunaqarfinni innuttaasut tunisassiorfinnik uninngaannartunik tigusisinnaanerat suli pitsaanerusunik periarfissarsiunneqartariaqarpoq. Isumaqarpunga aalisakkanik nioqqutissiorneq suli annertusineqarsinnaasoq aamma tunisassiat naammassereerlugit nioqqutissiarineqarnissaa pisariaqartoq. Taamaasilluni aamma suliffiit amerlanerusut pilersinneqarsinnaammata aalisartunut iluaqutaasumik. Qimussimik aalisarnerup immikkoorluineq sulissutigineqarnissaa isigisariaqarparput aammalu Aalisarnerup qimussimik tammatsaaliuineqarnissaa qangaaniilli ileqqutoqaq ataqqilluinnarneqarnissaa sulissutigisariaqarparput. Piniakkanik aalisakkanillu killilersuinerit aalisartunut piniartunullu pitsaanerpaamik atugassaqartitsiviusumik aaqqissuuteqqinneqartariaqarput. Qaanaami Ittoqqortoormiunilu piniakkanik pisasiisarnermut tunngasut immikkut ittumik iluarsiivigineqarnissaat sulissutigeqqissavarput, tassani aamma piniariaasitoqqat tammatsaalinissaat ataqqillugu. Tunngaviusumik isumaqarpunga inuit ulluinnarni atugaat pitsaanerulertariaqartut. Suliffissaq amerlineqartariaqarput tunisassiorfinnik illoqarfinni nunaqarfinnilu pissutsinut piviusunut naapertuuttumik aaqqissuusseqqinnissaq ilungersorluta sulissutigeqqissavarput. Meeqqat atuarfianni inuiaqatigilerinermik ilinniartitsineq annertusartariaqarpoq, taamaaliornikkut meeqqat mikinerminniit inuiaqatigiinni pisussaaffii akisussaaffiillu ilikkarnerulluartariaqarmatigit, aamma meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut inunnik isumaginninnermut tunngasunik suliaqarnerat oqilisaaffigineqartariaqarpoq. Kattusseqatigiit partiiani aamma anguniarparput meeqqat suli pitsaanerusumik isumannaannerusumillu angerlarsimaffimminni toqqammavissikkumallugit inuusuttut angajoqqaanngorlaanut pikkorissaanerit, qaammarsaanerit siunnersuinerillu annertusineqarnissaat. Taamaammat aamma inuusuttut naalakkersuinermi kommunillu aqunneqarnerini peqataanerulernissaat kaammattuutigeqqipparput. Inuusuttut sutigut tamatigut peqataatinneqarnissaat Kattusseqatigiit partiianit pingaartittorujussuuarput. Ilulissani GU-qalernissaa timersornermillu ilinniarfeqalernissaa Inatsisartunut siunnersuuterput misissuiffigineqarnissaa akuersissutigineqarpoq. Qujanartumik Inatsisartuni ukiarmi Kattusseqatigiit partiianit siunnersuuteqarnitsigut akuersissutigineqartut assorujussuaq nuannaarutigaarput. Ilinniartut inissaat aamma praktikkerfissaat amerlanerusut suliffeqarfiit peqatigiiffiit kattuffiit suleqatigalugit piviusunngortinniartariaqarput. Aamma ilinniartut Nuummi najugallit kollegiani inissaqartinneqartariaqarput. Utoqqaat innarluutillit sulisinnaajunnaarnersiutillillu pisinnaasartik aallaavigalugu aningaasarsiorsinnaasariaqarput. Aamma tamakkununnga atugassarititaasut Danmarkimi atugassarititaasunit annikinnerusariaqanngillat. Pissakinnerit ukiuunerani kiassarnermut tapiiffigineqarsinnaasariaqarput. Imermik tunisassiorneq erngullu nukinganik atorluaanerulernissaq suli pimoorunnerusariaqarparput, taamaalilluni nunatsinni aningaasarsiornermut iluaqutaanerusumik kinguneqassammat. Umiarsuit pajuttut nunatsinni useqanngingajallutik Danmarkimut utertartut atorluarnerusariaqarput. Namminersortut Oqartussat suliffeqarfissuit amerlanertigut siusinnerusukkut amigartooruteqarlutik inuiaqatigiinnut akisoqisumik ingerlanerliortarsimasut maanna sinneqartoorfiusumik ingerlallualernerannut suleqataalluarsimavugut. Siulersuisunngorsimasut ingerlatsisullu ilinniarluarsimasut pikkorissullu qutsavigaagut. Suliffinnik namminersortunik pigineqartunik amerlanerusunik pilersitsisoqarnissaa qulakkeerumallugu aamma suliffiit uniinnartariaqartarnerat pinngitsoortinniarlugu suliffeqarfinnut akileraarutip appartinneqarnissaa sulissutigeqqissavarput. Qujanartumik ullumikkut arnarpassuit uimik suliffiutaannik ikiuupput, soorlu allaffissornikkut allatigullu ikiuullutik. Suliffissaarunnerup aamma napparsimanerup nalaani sulisartunut atugassaritaasut pitsaanerulersinneqarnissaat aqqutissiuunneqartariaqarpoq. Napparsimanersiutit pilersuisumut sapaatip akunneranut 400 kroner imaluunniit 500 kroner naammanngillat. Aamma sapaatip akunneri 13-it sulisinnaajunnaarnersiutisiaqartitsisarnermut tunngasut sivitsorneqarnissaat nalilersoqqittariaqarpoq. Aatsitassarsiorneq ikumatissanillu tunisassiornerit namminernerulernissatsinnut isumalluutit annersaraat, taamaammat nunaqavissut killilersugaanngitsumik piiaasinnaasariaqarput, taamaaliornikkut aningaasat amerlanerusut nunatsinnut tutsinneqarsinnaammata. Kalaallinik sulisussanik ilinniartitsinerit pissutsinut piviusunut naapertuuttunik annertusarneqassapput. Inatsisartut ukiarmi ataatsimiinneranni aatsitassarsiornermi uuliasiornermilu kalaallit suliffeqarfiisa kalaallit sulisartut peqataatinneqarnerulernissaasa qulakkeerneqarnissaat sukataarutigalugu siunnersuuteqarnitsigut qujanartumik nuannaarutigisatsinnillu akuersissutigineqarpoq. Inuit angallannermi periarfissaa pitsaaneruleqqittariaqarput pingaartumik Tunumi, Nunatta Avannaani, Kujataani, Diskobugtimilu. Siuarsaaniarpugut angallanneq akikinneq aqqutillu akulikinnerit. Qinerseqqaartussat kattusseqatigiit partiianit pilluaqquagut. Inuiaqatigiinni inersimasutut akisussaaqataalerpusi. Nammineersinnaaneq, kiffaanngissuseqarnerulerneq, akisussaaqataaneq atorluarlugu qinersilluarisi. Aamma qinersisartut allat tamassi ajunnginnerpaanik kissaallusi qinersilluarisi. Siullermik Karl Frederiksen, Anton Frederiksen, Angutinnguaq Heilmannilu tamassi tikilluaritsi, tassa Inatsisartunut kattusseqatigiit partiiat sinnerlugu qineqqusaarpusi. Siullermik Angutinnguaq, illit anguniakkassinni Inatsisartunut tassa uani takusinnaavarput ilisaritsissutissinnut arlalippassuarujussuarnik neriorsuuteqarpusi. Kisianni pingaarnerpaasut sorliit pingasut anguniarniarpasi? Tassa siullertut pingaarnerpaatut anguniarusutatta ilagivaat tassa meeqqat atuarfianni atugassarititaasut, ilinniartitsisunut atugassarititaasut aammalu 11. klassi eqqunneqarnissaa aamma tassa anguniakkatta pingaarnernut ilagivaat. Taakku saniatigut utoqqalinersiallit aamma Danmarkimi utoqqalinersialinnut nalimmassarnerusariaqarpagut, naalagaaffeqatigiinnitta iluaniippugut tamatta assigiimmik atugassaqartinnissaat aamma nunatsinni anguniartariaqarparput. Taavalu nunatta aamma karsiata immerneqarnissaa aamma anguniakkatta pingaarnersaanut ilaavoq. Taakku erniinnannguaq uterfigeqqikkumaarpugut. Karl Frederiksen, kattusseqatigiit partiiat kikkunnut saaffiginnittut? Tassa soorunami innuttaasut tamaasa uani sullinneqarnissaa assorujussuaq kattusseqatigiit partiiani pingaartipparput. Tassa immikkoortitsisoqassanngilaq, nunatsinni innuttaasut tamarmik sullinneqarnissaa sulissutigissavarput. Pingaarnertut kikkunnut saaffiginnittuusi, kikkunuku qinersisartorigisi? Tassa innuttaasut tamaasa uagut pingaarnersiorlugit pinngilagut, kisianni tamaasa innuttaasut oqareernitsitut sullinneqarnissaa pingaartipparput. Anton Frederiksen, illit Ilulissani borgmesteriunikuuvutit, ukiullu sisamat kingulliit Naalakkersuisunut ilaasortaallutit. Misissuinerillu takutippaat kattusseqatigiit partiiat assut kinguariarsimasut. Illit qinersisartutit immaqa Ilulissaneernerusut qimappallaarsimanngilagit? Tassa tamani ilisimaneqarpoq. 1995-imiilli Inatsisartuni ilaasortanngoratta qinersinerit tamaqqeqqeqqinnaasa isumasiuinerit, qinersinerit sioqqutilaarlugit isumasiuinerit takutittarpaat kattusseqatigiinngooq Inatsisartuni isertitaqaqqissinnaanngillat. Pinerit tamarluinnaqqeqqinnaasa taanna takujuarparput. Kisianni tamatigut soorunami suliaqarluarnitsigut aammalu piareersarluartarnitsigut tamanna anigortarsimavarput. Aamma massakkut qularutiginngilara anigussallugu. Minnerunngitsumik massakkut qineqqusaarnerup ingerlanerani inuppassuit sinerissamiit tapersersuillu telefonikkut tutsiuttartut aamma iluatsillugu manna quttavigissavakka suli tapersersuineq annertuumik malunnarmat. Tassa imaappoq taakkua misissuinerit arlaatigut ernumassutitsilinngillat ilissinnut. Naluara misissuinermik taaneqarsinnaanersoq inuit aalajangersimasut qinersisartut tamarmiunngitsoq, teknikkikkut atortorissaarutit atorlugit taasisitsisarnermi tuttuiginartuunersut. Tassa uagut qinersisartoqarpugut aamma computerinik atortorissaaruteqanngitsunik aammalu assigiinngitsorpassuarnik ullumikkut teknikkikkut periarfissaasunik atuinngitsunik. Aamma tamakkua qinersisuussaartitsisarnermi ilaatinneqartarsimanngitsut takusinnaavarput. Karl Frederiksen, uani qineqqusaarutissinnut ilanngupparsi ilaatigut angallanneq akikinnerusut aqqutillu akulikinnerusut. Tassaniuna suna pineqartoq? Tassa soorunami tamatta ilisimavarput nunatsinni angallannermi assigiinngitsutigut ajornartorsiuterpassuaqarpoq, uagut isumaqarpugut tamanna iluarsiivigineqartariaqartoq, periarfissaqartariaqarput angallannikkut pitsaanerusumik innuttaasut. Tassa uani arlaatigut assersuuteqarsinnaavit? Tassa uani assersuusiussaguma imatut uanga taarusuppara. Taakkua iluarsartuutissagutsigit soorunami aningaasanik naleqarput. Taamaattumik uagut kattusseqatigiit partiiani piareersimalluinnarpugut nunatta atorneqarnera pillugu, Amerikkarmiut Pituffiup atorneqarnera pillugu akiliisitsiniartarnissamik anguniagaqarpugut. Taamaattumik Tamakku aqqutigalugit aamma aningaasalersuinissaq pisinnaapput. Soorunami aningaasat naleqartussaammat angallannermik aaqqissuussinissaq. Qassit naleqartussaammat tamanna? Tassa soorunami taanna Inatsisartutigut siunnersuutigineqarneratigut misissuiffigineqassooq. Tusatsiakkat assigiinngitsorpassuit tusartarpagut ukiut ingerlanerini Pituffik atorneqarnera pillugu qallunaat naatsumik aningaasatigut iluanaarutigalugu allaat oqaatigineqartarpoq. Taamaattumik uagut tamakkua qulaajarneqarnissaat pillugu taavalu nunatta atorneqarnera pillugu uagut nunatsinnut iluaqutissanngortillugu suliarerusupparput. Uani uku angallannermut akulikinnerusut sumerpiaq soorlu assersuuteqarsinnaappa? Tassami assersuutigalugu ila silaannakkut angallanneq taanna Kujataani sualummik ajortorujorujussuaq takoreerparput. Taamaattumik uagut isiginnaaginnarnianngilagut, iliuuseqarniarpugut, pitsaanerusumik periarfissarsiusserusuppugut. Qaqortoq mittarfimmi pisariaqartitsivoq, taanna aamma kattusseqatigiit partiianni Inatsisartuninngaanniit sulissutissatta ilagisussaassuaat. Tassa taakku oqareerputit qanoq aningaasalissanerlutik, kisianni uani aningaasaliissutigineqartussatut naatsorsuutigisasi naluasiluunniit qanoq amerlatiginersoq pissarsissutigisinnaanerlugu, una avannatsinniittut taanna isumalluutigisarsi naluarsiluunniit qanoq aningaasaliitigisinnaanersoq tassuuna arlaatigut nangianngilasi? Tassa uagut nangianngilagut, isumaqaratta pissusissaqarluarluta misissuilerutta tamakkua qulaajarneqarnissaat. Taassuma saniatigut innuttaasut aningaasarsiornikkut periarfissaat aatsitassat eqqarsaatigalugit pitsanngorsartariaqarpagut aamma soorlu aatsitassanut inatsit suliarineqarmat suliffeqarfissuit annertunerpaartaamik Inatsisartuni eqqartorneqarput. Naak innuttaasut soorukua periarfissaat taakkua pitsanngorsarniarneqanngitsut. Assersuutigalugu Qeqertarsuatsiaat nalunngilarput rubiinerparujorujussuit innuttaasunut killilerujorujussuarmik inissinneqarnikuupput. Taamaattumik uagut innuttaasut killeqanngitsumik aningaasarsiutigineqarsinnaanera aamma aatsitassat pillugit sullisserusuppugut. Taanna qularnanngitsumik aallakaatitsinitsinni uterfigeqqikkumaarpoq. Angutinnguaq Heilmann, uani umiarsuit Danmarkimukartartut useqanngingajallutik partiimik ilisarititsinissinni taasassinni. Usilersortarnissaat isummersuutigaarsi. Suniuna usilersortarniarsi? Tassa nunarput assigiinngitsorpassuarnik pisuussuteqarpoq. Ilaatigut imermik tunisassiorsinnaavoq. Ilaatigut nunatsinni naatitat pitsaanerpaaput nunarsuarmi. Minguinnerpaani assigiinngitsunik nunap pissarititaani peqarpugut. Ilaatigut aamma aatsitassat imaluunniit tamakkununnga assingusut maanngaanniit annissassanut aamma umiarsuaq taanna atorsinnaavarput, taamaasilluta umiarsuaq maanngareeraangami usingiareeraangat imaqanngingajalluni aallartartoq aamma atorluarlugu aningaasallu taakku atorneqartartut atorluarlugit tassa nunarput aningaasarsiortilersinnaavarput. Ukiut arlerlugit taamani imermik tunisassiortarnissaq pilersaarutigineqartarpoq iluatsinngisaannarluni. Qanoq ililluni iluatsissinnaagami? Tassa aamma makkua ataasiinnaanngitsunik sumiiffinni imermik kuuinnartorsuarmik peqarpugut, pinngortitamik kuuinnartoq akoqanngitsoq. Tassa tamakkua atorluarneqarsinnaapput nunarsuarmi sumi tamani pingaarnerpaavoq tassa imeq. Taannalu uagut minguinnerpaat nunatsinni pigivarput. Aamma taanna tunisassiorsinnaaneranut aqqutissaqartariaqarpugut. Imermik tunisassiorneq arlaatigut unammillerneqartupilussuuvoq nunatta avataaninngaanniit pissutigalugu aamma aqqutissat soorlu Europami ajornannginnerarsuupput, ingerlaaginnartoqarsinnaavoq lastbiilersuarnik allanillu. Angallanneq imaluunniit assartuussineq akisoorujussuusoq maanngaanniit arlaatigut taanna puiuinnassanngilarput imermik tunisassiornerup eqqartornera. Naamik, isumaqarpunga tassa taanna puigunarneqassanngitsoq, tassa assartuineq, Kalaallit Nunaanninngaanniit assartuineq aamma uagut Kalaallit Nunatsinninngaanniit aquttariaqarparput. Tassa imaappoq umiarsuit taakkua assartuutigineqartussat pigivagut aamma ilaneqarsinnaanissaat periarfissarsiuttariaqarparput. Taava taamaasilluta aamma suliffissarpassuit ammaatissagatsigit umiarsuarmi sulisussat. Taava aamma tassani sulisussarsiarineqartussat kalaallit aaneqarsinnaapput tassani. Qaanaap eqqaani Tunumilu piniartut killilersuiffigineqartarnerat qineqqusaarutissinnut tassa naliliiffigineqartariaqartoq aamma taavarsi. Tassaniuna suna pineqartoq, Anton Frederiksen? Aap, tassani pingaaruteqartorujussuuvoq qangaaniilli piniariaatsitoqqat, ileqqutoqqat, kulturitsinnut attuumassuteqartorujussuit. Ilaatigut assersuutigalugu Qaanaap eqqaani qilalugarniartarneq qaannamik suli ingerlanneqarpoq aamma tamakkua eriagisariaqarluinnartut pisariaqarpoq illersussallugit. Qaanaami inuit ima amerlatiginngillat, qilalukkat eqqarsaatigalugit imaluunniit piniakkat allat eqqarsaatigalugit nungutsisussatut ulorianartorsiortutut nalilerneqarsinnaallutik. Uagut isumaqarpugut inuit taama ikitsigisut aammalu piniakkanik, piniakkat eqqarsaatigalugit taamannak pisariaqartitsitigisut killilersuinermi ingasaassisumik pisariaqanngitsut. Aamma nalunnginnatsigu Qaanaaq aamma Ittoqqortoormiut ukiumut taamaallaat marlussoriaannartut umiarsuarmi avataaninngaanniit pilersuisumik tikinneqartarput. Ukiup sinnera pilersorneqartaratik. Taamaattumik taassuma tungaatigut uagut ilungersuuteqarnerput nanginniarparput aaqqiivigineqarnissaa tikitserlugu. Tassa uani imaappoq biologit siunnersuutai akimorlugit taamannak aalajangiiniarpasi. Tassani isumaqarpugut biologit aamma piniartut imminnut qaninnerusumik paaseqatigiinnerunissaat suli pisariaqartoq. Tassa imaappoq suleqatigiinnera massakkut ajorpoq. Tassami naammaginanngitsoq oqaatigineqarsinnaavoq. Pissutigalugu piniartut oqaluttuarput qilalukkat, aarrit allallu naammattorsuit ullormiit ullormut takuneqartarput. Taamaattumik paasissutissat taamaattut annertunerusumik aamma biologinik ilisimaneqarluarnerulernissaat uagut kissaatigeqaarput, taamaattumillu suleqatigiinnik paaseqatigiinnerullu annertunerusumik tassani ujartorparput. Avataaninngaanniit nunarput piniartarnera ingasammik arfernik isiginiarneqartupilussuuvoq. Tassuuna arlaatigut qunnussuteqanngilasi avataaninngaanniit isiginerlunneqalernissaq pillugu, tassa imannak piniartunut qanoruna tamakkiisumik killilersuiunnaaraluarussi. Tassa tamakkua eqqarsaatigalugit aamma uani qinigaaffimmi qaangiutilersumi uanga avatangiisinut naalakkersuisutut pingaartumik nunani avannarlerni avatangiisinut naalakkersuisoqatikka ataatsimeeqatigisarnerpassuini nunatsinni piniarnermut aalisarnermullu tunngasut ersarilluinnartumik paasissutissiissutigisarpakka. Taakkua aamma ikiortigissagatsigit nunarsuarmioqatitsinnut paasissutissiinermi piniartortatta qanoq atugaqarnera. Assersuutigilaarlara ukiarmi avatangiisinut naalakkersuisut nunani avannarlerni ataatsimiikkatta toqqaannarlugu oqaatigivara ullumikkorpiaq piniartortagut aalisartortagut uninngapput inuussutissarsiorsinnaanatillu, taamaattorli nunarsuatta sinneraninngaanniit isumaqatigiissutit assigiinngitsut siusinnerusukkulli uagut sioqqulluta maani naalakkersuisuusimasuni akuerineqarsimasut tunngavigalugit killilersuineq ima ingasatsigisoq allaat inuussutissarsiortortagut ilaanni uniinnartariaqartartut piffissaq ilaarujussuaq. Tamanna naalakkersuisut nunani avannarlerni tusaramikku soorunami tupaallappoq, siornatigut allaanngilaq tamakkuninnga ilisimatinneqartarsimanngitsut. Tassa ukiuni sisamani naalakkersuisuuvutit illit arlaatigut tassuuna sunniiniarsinnaannginnavit? Tassa 2010-miilli nunani avannarlerni miljøministerit, avatangiisinut ministerit ataatsimeeqatigisarnerani ataatsimiinnerit tamarluinnaqqeqqinnaasut taakku pillugit sunniiniarlungalu paasisitsiniarisarpunga ilungersungaarlugu. Aamma qujanartumik paasiartorneqartunga malugivara pissutigalugu siorna Norgemi ataatsimiinnitsinni akuersissutigineqarpoq siusinnerusukkut ataatsimiinnitsinni siunnersuutiginikuusara avatangiisinut mingutsitsinermut tunngasoq. Imaani uumassusilinnut aalisakkanut sunniuteqapilussinnaasut pillugit misissuinerit ersarinnerusumik nunani avannarlerni misissuinerni tamarmiusunut ilaatinneqarluni akuutinneqalissasoq, taannalu tassa miljøhandlingsplanimi taaneqartartoq tassa avatangiisit pillugit pilersaarummut 2013-iminngaanniit 2018-imut suliniummut ilanngunneqarpoq qujanartumik. Kommunerujussuit nalilersuiffigineqaqqinnissaat uani aamma qineqqusaarutissinnut eqqaavarsi. Tassaniuna suna pivisiuk? Tassa qularnanngitsumik tamatta kommunit agguulunneqarnerat eqqarsaatigalugit naligiinngitsorujussuarmik inissisimasut tamatta taanna takusinnaavarput. Assersuutigalugu Kangaatsiaminngaanniit Qaanaap tungaanut kommuni taanna qanoq pissusissamisoortigivoq taamatut inissisimanerit, taamaattumik isumaqarpugut tamakkua nalilersoqqinneqarnissaat pisariaqarput. Tassa imaappoq kommuni taassuma kommuni angivallaarujussuarput taanna. Tassa taama kommunip avinneqarnissaa arlalinngorlugu taanna suliniutiginiarparsi. Tassami innuttaasunut sullissinissaq pitsaanerpaaq tassani aqqutissiuukkusupparput uagut. Uani sullitassarput innuttaasut pingaarnerpaamik ajunnginnerusumillu atugassaqartissagutsigit isumaqarpugut kommuni taama angitigisoq nalilersoqqinneqartariaqartoq. Taakku kommuni namminneerlutik taakkua suliarisariaqannginnamik. Tassami isumaqarpugut uagut ajornartorsiuineq nalunagulu isigisinnaallugulu iliuuseqartariaqarpugut Inatsisartutigut. Soorunami aamma kommuni taakkua kommuni kattuffiit suleqatigineqassapput tassani. Sunarpiaq iluaqutigissagamiuk avikkaluaruni? Tassami innuttaasunut sullissineq taanna pingaarnerpaajuvoq pitsanngorsaaffiginiartarnissaa, soorlu assersuutigalugu massakkut kommuni Avannaata Kommunia Ilulissani allaftoqarfeqarami innuttaasut saaffiginninniarlutik pigaangamik sianeqattaaqqaarlutik aatsaat nuutsitsivigineqaqqaarlutillu aatsaat sullinneqarnera tassuuna ingerlasartoq isumaqarpugut taanna pitsanngorsaavigineqartariaqartoq. Taava allamut saariarta. Tassa amerlanerpaat nalunngisaat nalunngilarput, nunarput siunissami unammilligarsarpassuaqarpoq, utoqqaat amerligaluttuinnarput. Tassa pilersuisussallu ikiligaluttuinnarlutik. Aningaasat tunniunneqartartut Danmarkiminngaanniit tassa bloktilskuddinik taasagut unitsinneqarnikuupput qaffakkiartorunnaarlutik. Tamatumalu kingunerisaanik nunatsinni millionerpassuarnik ukiumut naleqartarpoq. Nunatsinni atugarissaarneq massakkut tassami atugarput. Ingerlatiinnassagutsigit millionerpassuit isaatittariaqalerpagut. Atugarissaarneq saniatigullu ajornartorsiuterpassuit soorlu meeqqat ajornartorsiortut atornerlunneqarsimasut, imigassamik ajornartorsiuteqarneq allallu eqqarsaatigalugit. Taava akileraartarnermut qanoruna, akileraartarnermut atugarissaarnermullu isumalioqatigiissitap nalunaarusiaani ersaralluinnarpoq. Ukiut qulit qaangiunnerani atugarissaarneq ingerlatiinnassagutsigu milliardit tungaanut aningaasat nassaarisariaqarigut. Suminngaanniit una aningaasat nassaarissagigut taakkua atugarissaarneq ingerlatiinnassavarput? Tassa siullermik aamma anguniakkatsinni oqaatigisatsinni ersarissumik taavarput aatsitassat annissugassat tassa akeqalertittariaqarpugut taannalu imatut oqaatigisariaqarparput soorlu suliffeqarfiit siusinnerusukkut nunanut allanut annissigaangamik kiilumut qanormita akilerlugu tuniniaqqittarpaat. Taava uagut aamma iluanaarutissat eqqortut nassaarissagutsigu uagut aamma nunatsinninngaanniit annissuat taamaasiortariaqarparput. Taava taamaasillutalu iluanaarutissat amerlassusaat naatsorsorsinnaalissavagut qanoq amerlatigisut aammalu sumut atorsinnaaneri nalimmassarneqarsinnaalissapput tassani. Kisianni uani ukua qanoruna aatsitassarsiornermut tunngasut 100 procentimilluunniit akitsuusaraluarutsigit taakku matussusersinnaanngilaat. Suminngaanneerpat kikkunnukua pilliuteqartariaqartut uani? Tassa sulisinnaasut nunatsinni aaneqartariaqarput. Taakkuusarpummi ilaatigut aningaasartuuterpassuarnik ima akiliiffigisartakkagut sulilersinneqarsinnaappata aningaasartuutigut annikillillutik iluanaarutigut amerlissapput. Taava taamaasilluta aningaasartuutikinnerulerluta isaatitsinerulissaagut. Anton Frederiksen. Tassa qujanartumik akileraartarnermut atugarissaarnermullu ataatsimiititaliarsuaq pilersipparput naalakkersuisunngoratta. Tassanilu takusinnaavarput kisitsiserpassuit paasissutissallu nutaanerpaat pissarsiarineqartut. Aamma taakkua aallaavigalugit naalakkersuisuni pilersaarut 2025-mut suliarivarput. Tassanilu ersarissumik takusinnaavarput qanoq iliorutta siunissami kinguaassagut pitsaanerpaamik atugassaqartinneqarnissaa qulakkeerneqartariaqartoq. Tassani ilaatigut ilinniartitaanerup qaffassarneqarnissaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq nunatta nammineerluni imminut aningaasatigut napatinnerulernissaa eqqarsaatigalugu suliniassalluni. Kattusseqatigiit partiiat qanoq aningaasanik taakkuninnga milliardinik nassaarnissamut ilissi suminngaanniit aallerniarpisi? Aap, tassa kattusseqatigiit partiiani ilisimalluinnarparput ullumikkut aningaasat killeqarput. Aamma taamaammat pisariaqarluinnarpoq aningaasanik aqutsilluarneq. Taannalu naalakkersuisooqatigiinni ullumikkut qujanartumik ilorraap tungaanut saatillugu aallartipparput. Assersuutigissagutsigu nunatta suliffeqarfiussui pigisaat, suliffeqarfissui pigisaat siusinnerusukkut immaqa oqaatigissagaanni landskassi kisiinnangajak isumalluutigalugu ingerlaartarsimasut una amigartooruteqartuarlutillu ingerlasarsimasut maannakkut amerlanerpaat sinneqartooruteqarlutik ingerlalerput. Royal Greenland assersuutigissagutsigu. Tassa taanna nalunngilarput Anton Frederiksen. Kisianni ila ima una pisoq, qanoruna, iluamik tigusassaavoq, asuliinnaanngitsoq ila milliardit tungaanut atugarissaarneq, attatiinnassagutsigu nassaartariaqarpugut soorlu uani aamma siunnersuutigineqartut ilagivaat, utoqqalinersiallit, ukua qanoruna, ukiut killissarititaat amerligaanni 130 millioner koruuninik sipaartoqarsinnaasut. Utoqqalinersiaqalertitsisalernissamut ukiut killissarititaasoq, qanoq amerlineqarnissaanut ilissi suleqataaniarpisi? Uagut nuannaarutigeqaarput utoqqartagut peqqissiartorlutillu utoqqaliartormata, aamma amerliartormata, taanna tamatsinnut nuannaarutissaavoq aliasuutissaanngilluinnartoq. Akileraartarnermut atugarissaarnermullu ataatsimiititaliarsuup inassuteqaat ataaseq ilagivaat. Utoqqalinermut, utoqqalinersiaqarnermut sipaarutit maannakkut akilerneqarnerini akileraaruserneqarneq ajortut, taakkua akileraaruserneqarnerisigut 430 million koruunit landskassip pissarsiarisinnaavai. Taamaattumik qanoq iliuuseqarnissamut piareersimalluinnarpugut, aningaasat atorluarneqarnerisigut, soorlu massakkut naalakkersuisooqatigiinni tunngavissat kusanarluinnartut ajunngitsullu aallartippagut. Taakkualu tunngaviliisussaassapput siunissami aningaasarissaarnerulernissatsinnut, tassa takutinneqareerpoq uppernarsarneqareerlunilu siusinnerusukkut suliffeqarfiussuagut landskassiminngaanniit aningaasartorfigisarsimasagut illuatungaatigut landskassimut iluanaarutsiminnik akilersuisalerput. Tamakkua una Anton Frederiksen apeqqutiga akilaaruk tassa, ukua utoqqalinersinermut ukioq amerlineqarnissaat. Una isumaqatigaavit imaluunniit ersarissumik akisinnaaviuk taannartaa? Utoqqalinersiuteqarnermut killissaritaasoq uagut isumaqarpugut ullumikkut inissisimaffia ajunngitsoq. Kisiannili uagut isumaqarpugut utoqqaat peqqissut sulisinnaasullu namminneq kajumissuseq naapertorlugu suliinnarsinnaanera taanna ammatinneqartuartariaqartoq. Nalunnginnatsigu aamma utoqqartaqarpugut suleruloorsimasunik nungullarsimasunillu. Taakkua killissaritta qaffanneqarneratigut ajortumik pissanngilagut, tassa imannak paasillugu. Aamma taakkua periarfissaqartariaqarput qasuersaarnissaminnut. Taamaattumik ullumikkut killissarittaasut uagut ajorinngilarput, kisianni isumaqarpugut ammanerusariaqartoq sulisinnaasunut utoqqarnut sulilu sulerusuttunut, suli aningaasarsiorusuttunut, peqqittunut aammalu suli piumassusilinnut taanna ammatinneqartariaqartoq killinga aalajangernagu. Tassa imaappoq 130 millioner koruunit taakkua siunnersuutigineqartut inuulluaqquinnarusukkit paasinarpoq. Suminngaanniit aningaasat taakku aaneqassapput? Una pisut tassami. Asuliinnaanngilaq ila, karserput imaarutilerpoq atugarissaarneq, ingerlatiinnassagutigut massakkut aalajangertariaqarpugut kikkut pissappat, kikkut pissanngillat, kikkut pilliuteqartariaqarput. Suminngaanniit taakku aningaasat aaniaramik? Una paasisariaqarparput aamma ilisimasariaqarparput. Inuit suliffissaqanngitsut amerligaluttuinnartillugit aningaasartuutit amerligaluttuinnartarput. Kisianni suliffissat inuk suliffissaqanngitsoq suliffissaqaleruni taava inuiaqatigiinni marloriaammik iluanaartitsilissooq. Taakkuuppullu suliffissaqanngitsut suliffissaanik periarfissittariaqarigut. Aammalu eqqaamasariaqarparput ullumikkut inuusuttuararpassuit atuarfimminngaanniit aniinnarsimasut ingerlariaqqissimanngitsullu. Aamma taakkua annaanniartariaqarpagut. Taamaattumik kattusseqatigiit partiiani oqarpugut Qaanaami, Upernavimmi, Uummannami, Qeqertarsuarmi, Paamiuni, Nanortalimmi, Tasiilamilu ilinniarfinni pilersitsisariaqarpugut, ullumikkut ilinniarfiutigut naammanngillat. Pissutigalugu ukiut tamaasa inuusuttut ilinniarusukkaluartut qinnuteqartartut amerlasoorparujorujussuit tiguneqanngitsoortarput. Anton Frederiksen, imaattoq. Uku atugarissaarnerup ajornerulernissaa arlaatigut tassami aningaasanik naleqarmat, atugarissaarnerup ajornerulernissaa eqqarsaatigisinnaanngiliuk? Taanna eqqarsaatigalugu uagut siunnersuuteqarpugut maannakkut erngup nukiani nukissiuutit pilersinnikuusagut tamakkiisumillu nukissiornermi nukik atunngitsoortagarput. Taanna iluaqutigalugu suliffinni pilersitsisinnaavugut. Ullumikkut atunngitsoortarpagut Ujarapparujorujussuit nunatsinniittut. Soormi sanaartornermut atorsinnaanngilagut. Una massakkut periuserisarput. Siornaannannguaq siorna assersuutiginngikkutta maani illoqarfimmi Nuummi. Norgeminngooq ujaraaqqanik tikisitsipput aqqusinermut atugassanik. Qanoq-ililluta ilumoorsinnaanngilaq nunani allaninngaanniit ujaqqanik sanaartornermut allanullu atugassanut tikisitsisassagutta. Ujaraaqqat allallu maani nammineerluta pisinnaasagut pisariaqarpagut. Siornaak Qaanaamiikkama ilisimatinneqarpunga taavani sanaartornermut atatillugu sioqqanik ujaraaqqanillu sinerissap ilaaninngaanniit ungasissorujorujussuarminngaanniit assartuisoq uffalu sissap qulinnguani ujarappassuit sioqarpassuillu imaaliinnarlugit tiguneqarsinnaasut. Taamaattut pissutsit aningaasartuuterparujorujussuarnik inuiaqatigiinni nassataqarput. Pissutsillu taamaattut allanngortittariaqarpagut. Kisianni taakku aningaasatigut isertitsissutaagaluarpataluunniit qularnanngilaq naammannavianngillat, milliardit tungaanut aningaasat nassaarineqartussaapput. Massakkut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Ilinniarsimasut amerlanissaat uani siunnersuutip ilagivaa. Kisianni ukiumiit ukiumut ilinniarsimasut amerlipiloornavianngillat, ukiut amerlasuut taakkua suliniutigineqartariaqartut misissuinerit takutittarpaat. Massakkut ila iliuuseqartariaqarpugut massakkorluinnaq. Kikkunukua imaattortariaqartut, pilliuteqartariaqartut. Taamaammat siunnersuuteqartugut, aatsaannguaq oqaatigisattut, uninngaannarluta qanoq iliuuseqanngikkutta suut tamarmik ajorsigaluttuinnassapput. Uagut nalunngilarput qanoq iliuuseqarutta aammalu arlaatigut suliniuteqarutta suut tamarmik ilorraap tungaanut iluarsiartorsinnaasut nalunngilarput. Uninngaannaraluarutta oqarlutalu akissaqanngilagut. Taava sussuugut, susinnaanngilagut. Kisianni oqarutta, aap, sapinngilagut, ingerlaqqissinnaavugut, suliffiit amerlanerusut pilersissinnaavugut. Nukerujussuaq pigereerparput. Sooruna atorluarnianngikkipput. Taanna atulerutsigu sulisussat suliffissaaleqisullu ikilisissavagut. Taava akileraartarnikkut isaatitat amerlissapput. Nunatta pissaritaa atorlualissavagut. Sanaartornermi atugassat avataaninngaanniit ikilisissavagut. Taamaalilluta uatsinnut nunatsinni aningaasat kaaviiaartut amerlisissavagut. Taava taakku milliardit qanilliartussavagut ukiup ingerlanerani qanoq iliuuseqannginnerminngaanniit pitsaanerusumik. Uku aatsitassarsiorneq, uuliasiorneq ujaqqallu eqqaasappit saniatigut suliffiit ataavartut suut eqqartorsinnaavagut? Tassani assersuusiorsinnaavunga ukioq Islandiminngaanniit maani tikeraartoqarpugut Nuummi aalisakkanik tunisassiornermut misilittagaqarluartunik. Tassani takutinneqarpoq paasissutissiissutigineqarlunilu Kalaallit Nunatsinninngaanniit aalisakkap tunisassiarineqarnerani ingittakkagut ima amerlatigisut allaat millionerpassuarnik nalillit annaaginnartarlutigit. Tamakkua misilittakkat allanik atorneqareersut atorluarlugit ilinniarfigalugillu ingerlassinnaavagut. Taamaaliornikkut aamma aningaasat tassani suliffissallu amerlasuut pilersissinnaavagut. Sunarpiaq una tassani pigit, qanoq susoqassava tassa taava? Paasisimanngikkukkit nalugukku ajoqersuutissuakkit. Aap. Imaappoq sanilitta nunap Islandip Savalimmiullu aalisarnermini pissarsiarisartagaat aalisakkat 99 procent tikillugu allaat tunisassiornerminni atortarpaat. Tassalu ingittagaat immaqa tassa kisimi sungaa, aalisakkat sungaa annikitsumini mineralaannguillu allat. Sinnera tamaat tunisassiaralugu avammut nioqqutissiarivaat. Uagut suli tassuuna inorsarpugut. Tassuunalu aaqqitassarpassuaqarpugut suli. Taamaaliulerutta taava nunatsinni suliffissaqarnikkut aammalu aningaasarsiornikkut pitsanngoriaatit arlallit takusinnaavagut. Tassa qanoq taava aaqqiissuugut? Paasisinnaanngikkukku. Tassa ila qanoruna imaappoq uani eqqartorparsi qineqqusaarutissinni, poortueqqittarnerit taakku allallu, nunaqarfimmiut tunisassiorfinnut matusimasunik, qanoruna tigusisinnaanissaat. Ilaatigut aamma ukiorpassuarni taanna eqqartorneqartarpoq. Ilissi qanoq ilillusi taanna iluatsissinnaavisiuk? Immaqa ersarissumik assersuusiorfigisinnaavakkit Ilulissani borgmesteriugallarama 2002, imaluunniit 2002 missaani siusinnerusukkulli tunisassiorfiusimasoq Qeqertamiittoq, qangali uninngasutoqaq, qinnuteqarfigineqartuartaraluarluni ingerlasinnaanngitsutut nalilersorneqartuartoq nunaqarfimmiullu tigorusullugu noqqaassutigiuartarsimagaluaraat. Taava Ilulissani kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqarnerput atorlugu qujanartumik taamanikkut oqarpugut aap, inatsisit taamanikkut atuutut naapertorlugit taanna periarfissitsigut aallarnissaanut, aallartisarnissaanut aningaasanik ikorfartorlugu. Taava tassani isumaqatigiissuteqarnitsigut aallartinneqarpoq. Qeqertap Fissilu ullumikkumut ingerlalluarpoq. Aammalu taakku aningaasaliissutaasimasut kommunimut utertinneqarput ukiualunnguit qaangiummata. Tamatuma kingunerivaa suliffissanik amerlasuunik pilersitsineq, inuit nammineersinnaanerat, inuit namminneq imminnut upperalutik ingerlatsisinnaanerat takuarput. Aamma tamatuma kinguninngua oqaatsuni Rødberg Fissi aamma aallartinneqarpoq aamma iluamik ingerlavoq tassa. Soorunami tassani massakkut unammilleqatigiinnermi eqqukkat assigiinngitsut eqqaassanngikkaanni takusinnaavarput inuit taamatut piumassusillit uninngasiinnarneraninngaanniit aallartitsineq tamanut iluaqutaalluartoq aningaasarsiorfiulluartorlu. Tassa imaappoq tapiissutit aallaavigalugit aallarnisaasoqassaaq taamanna. Tassa pisariaqartillugu tapiisoqarsinnaavoq. Taava tassani tapiinermi iluaqutissat aamma takuneqarsinnaasut utertinneqarsinnaasarput inuiaqatigiinnullu pitsaasumik ajunngitsumik sunniuteqartut tassuuna anguneqarsinnaasarput. Meeqqat amerlasoorpassuit soorlu ulluinnarni inuunerminni atugaat imaannanngillat, niviarsiaqqat pingajoraarterutaat kinguaassiuutimik atornerlunneqarsimasut misissuinermik paasineqarnikuuvoq. Taakku ukua qanoq iliuuseqarfigineqartariaqartut? Tassa uanga isumaqarpunga taakkua nunatsinni ilinniartitaanerup qaffassaq aaqqissuussaaneq eqqarsaatigalugu kalaallisut oqaluttunik tarnip pissusaanut tunngasut saaffiginniffissat pitsaanerusumik aqqutissiuussisariaqarpugut, tassa ilinniartitaanikkut kalaallisut oqalulluta oqaatsigut atorlugit inuiaqatigiit saaffiginnissinnaanissaat periarfissarsiuttariaqarparput, taamaalilluta aamma ajornartorsiut qitia tikillugu ima aaqqiivigineqarsinnaalluni. Tassa qanoq imaappa psykologinik ilinniartitsinik imaluunniit qanoq sunarpiaq una? Tassa taannaqqissaaq pivara kalaallisut oqaluttunik, ila kalaallisut oqalulluta ajornartorsiut pillugu saaffiginnissinnaanerput innuttaasunut pitsaanerusariaqarpoq, innuttaasunut sullissineq eqqarsaatigalugu tamakkua nunatsinni oqaatsigut atorlugit pitsaanerusumik periarfissaqartariaqarput innuttaasut. Kisianni imaattoq psykologinngorniaraanni ukua qanoruna ilinniartitsisut arlalippassuit ilinniarluarsimasut immaqalu kalaallisoorsinnaanngitsut amerlasoorpassuit atuagarpassuit qallunaatut imaluunniit aamma allamiusut atorneqartussaapput, qanoq ililluta kalaallisut oqaluttut taamani ilinniartilersinnaagatsigit? Tassami kattusseqatigiit partiiani ataasiaannarnagu taasarparput ilinniartitaaneq nunatsinnut tulluussarlugu aaqqissuuttariaqarparput. Taamaattumik aqqutissaq ilagisinnaavaa aamma tamakku ilinniutit kalaallisut nutserneqarlutik suliarineqarsinnaanerat. Kisiannimi akisoorujussuanngussooq taavalu. Tassami imminut akilissuuvoq taanna siunissaq ungasinnerusoq isigalugu eqqarsaatigigutsigu soorlu Antu oqareerneratut uninngaannarluta iliuuseqanngikkutta ilaa suna tamarmi iluarsiartornavianngilaq nammineerluni. Taamaattumik uagut kattusseqatigiit partiiani piumassuseqarpugut innuttaasut pitsaanerusumik periarfissikkumallugit suliniuteqarusulluta. Kisianni taava qanoq pitsaassutimikkut ajunnginnissaat tassuuna qulakkeersinnaavarput, kalaallisut nutseriarlugit atuagarpassuit immaqa aningaasarpassuit atorlugu ukua kalaallisut immaqa oqaluttunik ilinniartitsisussaqanngilaq, qanoq ililluta taanna angusinnaagatsigu, pitsaassutsimi arlaatigut akornusiinissaa ersissutiginngiliuk? Suu, ersissutiginngilara, isumaqarpunga taakku ila kalaallisut oqaatsigut atorlugit pisariaqartorujussuugami suliarineqassagutta. Soorlu massakkut assersuutigiinnarlugu ila sullissineq amerlanertigut nutserisoqarnikkut atorneqartarpoq. Taamaalilluta aamma immaqa sullissaq toqqaannavissortumik ajornartorsiut tikillugu paaseqatigiissinnaanik amigaataasarpoq. Taamaattumik uagut isumaqarpugut kalaallisut tarnip pissusaa pillugu ilinniartitaanerup tungaatigut pitsanngorsaasariaqartugut. Tassa qularnanngitsumik aningaasarpassuarnik naleqartussaavoq taamani aallartitsissagaanni. Suminngaanneerpiaq taava aaneqassagami? Tassa assersuutigaarput uagut suliffissaqarnermut tunngasut aamma tassani tikippagut. Aamma anguniakkatta ilaanniippoq aatsaat tassa annissuunneqalerpata nunatsinninngaanniit suliassat tiguneqartariaqarput. Tassa imaappoq suliffissanik pilersitsissuugut taamaaliornikkut aamma aatsitassallu aamma annissuunneqartoq tassuuna nakkutigilluarneqarnissaa qulakkeersinnaavara. Taamaattumik uagut isumaqarpugut aatsitassat nunatsinninngaanniit suliffeqarfissuarninngaanniit annissuunneqartussat taakkua nunatta suliassaq tigusariaqarpaa. Imaattoq, Angutinnguaq Heilmann. Nunatsinni illoqatigiit 15 procentii piittuusutut nalilerneqarput, EU-mi una nalilersueriaaseq aallaavigissagaanni. Taavalu qanoq pissaqarnerusut pissakinnerusullu akunnera qunneq alligaluttuinnavippoq. Taanna milliseqqinniarlugu qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa, illit qanoq isumaqarpit? Tassa amerlasuutigut ilinniarluarsimasut, aamma ilinniarsimasut akissarsiamikkut nalimmassaavigineqarsimanngillat massakkut ukiorpassuarni. Tassaappullu ilaatigut aamma taakkua pissakinnernut ilaatinneqartut. Taava taamaasilluta aamma periarfissarsiuttariaqarpugut taakku ilinniakkamik naammassinnissimasut aamma nalimmassakkamik atorfeqarnissaat, taamaasillutik aamma akissarsiatigut iluarsiivigineqarsinnaalernissaat aamma anguneqarsinnaalissagami. Qanoq soorlu nalimmassaavigalugit? Tassa ilinniarluarsimasoq imaluunniit ilinniarsimasoq tassa ulluinnarni nalunngilarput akunnattumik isertitalimmik taaneqartartoq. Tassaavorlu taanna angummanniapiloornerpaasoq. Tassa akiligassanut akissarsiat naammanngillalluunniit, naammanngitsutut oqaatigisinnaavagut. Taakkuuppullu 1 øremilluunniit taperneqarneq ajortut. Tassa taakkua ajornartorsiortunut ilaapput uffalu ilinniarsimasuusoq. Tassa taava imaappoq ilinniarsimasut pilliuteqarnerunerisigut imaluunniit qanoruna? Tassa una sulisitsisoq qanimut isumaqatigiinneqartussaavugut tassani. Apeqqutaanngilaq sumi sulinera, kisianni tassa sulisitsisup eqqumaffissaa ilumut ilinniarsimasoq taanna qanoruna akissarsiaqartinneqassasoq. Soorlu assersuutigiinnartigu oqarta Qallunaat Nunaanni sulisoq, sulisimasoq aamma nunatsinni suliartortoq kalaallerlu suleqatigileraangamik atorfimmi ataatsimi akissarsiat qanoq nikingatigiisut takusarparput, tassaasarporlu tassani nikingatsinik aallartittartoq. Soorlu assersuuteqarsinnaavoq suna, massakkut taamani suna nikingami? Assersuutigiinnarlugu oqarta allaffissornermi suliaqartoq. Assersuutigalugu oqarta kontorfuldmægtige Danmarkimi sulisimasoq nunatsinnut suliartoruni kontorfuldmægtige suleqatigalugu. Akissarsiat ilaanni tuusintilikkaanni nikingasarput. Tassalu taakkuusarput ajornartorsiutit aallartiffigisartagaanni. Tassa imaappoq akissarsiat ikilinerisigut imaluunniit amerlanerisigut? Tassa nunatsinni ilinniarsimasut akissarsiaatigut nalimmassarlugit qaffaavigineqarnissaat tassa pisariaqarpoq. Kisiannimi taamani qaffaavigineqassagaluarpat aningaasanik suminngaanniit aaneqassagamik, uani nalunaarusiat arlariit takutereernikuuaat milliardit tungaanut amigaateqarpoq nunarput atugarissaarneq ingerlaqqiinnassappat. Saniatigut allanut tunioraagaluarutta uffa immaqa atugarissaarsunut. Taanna piviusorsiorpa aningaasat suminngaanniit aaneqassagami? Uanga isumaqarpunga tassa ukua soorlu atorfinitsinneqaraangamik ingammik tikisitat, tassa ukiuni pingasuni isumaqatigiissutilikkami ima atorfinitsinneqartarput. Taakkulu atorfinitsinneqarsimasut ukiut pingasut qaangiukkaangata nunaminnut angerlartarput maanngaanniillu anillutik. Kalaaleq saavani isiginnaartuusoq. Imaluunniit Danmarkimi qallunaat akornanni isiginnaartuusoq nunatsinnut uterusukkaluarluni inissaqartitaannginnami. Tassa taakkuussaappullu aamma uagut aaniagassagut. Taakkuninnga nunaqavissunik aallersinnaagutta tassa taakkuupput aamma aningaasaqarnikkut iluaqutigisassagut. Ilinniarluarsimasut nunatsinnut utertittariaqarpagut. Ukiut pingasut taakku naalerfiini aasariaqarpagut taakkua. Karl Frederiksen. Aap, tassa uanga isumaqarpunga taanna pillugu aamma ukiut ingerlanerini politikkikkut aalajangiisarnerit assigiinngitsut qivianngitsoorsinnaanngilagut taakkua pissakinnerusut ajornerusumik atugaqaleriartorsimanerit eqqarsaatigalugit 2005-ikkut missaani qiviarutta innaallagissap erngullu akiata assigiittussaatitaanera atorunnaarsinneqarnera taama kingunerivaa sumiiffiit ilaanni aki pingasoriaammik qaffannikuummat. Taassuma saniatigut aamma nunaqarfinni illoqarfinni sanilliullugu Grønlandsbanki sullissinera isumaqarpunga aamma pitsanngorsaavigisariaqarippoq, taannaammat sullissinissamik isumaqatigiissut atorlugu politikkikkut aalajangerneqartartut. Soorlu assersuutigalugu ungasinngitsukkut tusagassiuutitigut nalunaarutigineqarpoq Grønlandsbanki aatsaat taama annertutigisumik sinneqartooruteqarpoq tassa 135 millioner missaani. Taamaattumik isumaqarpunga nunatsinni assigiinnerusumik atugassarititaasut suliarineqartariaqartoq tassuuna. Nunaqarfinni akiligassanik akiliissagunik akileqqaartarput. Aningaasanik tigusissagunik akiliuteqaqqaartarput. Uagut isumaqarpunga taanna akuersaaginnarneqarsinnaanngitsoq, taamaattumik sullissinissamik isumaqatigiissut suliarineqartillugu isumaqarpunga tamakku tamaasa nunatsinni assigiimmik atugassaqarnissaq qulakkeerniartariaqartoq. Maannamut una sullissineq eqqarsaatigissagaanni pitsanngorsaavigineqarnissaa politikerit iluatsissimanngilaat, qanoq ilillusi ilissi iluatsissinnaagasiuk? Tassa taanna sullissinissamik isumaqatigiissut suliarineqartartut atorlugu taanna piumasaqaatigisinnaavarput nunatsinni innuttaasut assigiimmik atugassaqarnissaat anguneqartariaqarmat. Soorunami oqaluttuaq allaassagaluarpoq amigartooruteqarluni immaqa inissisimasimasuuppat, uangaana una akuersaarsinnaanngikkiga taamanna annertutigisumik sinneqartooruteqarpoq. Taamaattorli innuttaasut assigiinngitsorujussuarmik tassuunartaatigut aamma atugassaqartinneqarput. Aatsitassarsiornermut saariarutta, aatsitassarsiornerup avaqqunneqarsinnaannginnera amerlasuutigut takutinneqartarpoq Anton Frederiksen. Siullermik soorlu London Miningip una pilersaarutaassaviminissami aatsitsivissatut Isukasianiittoq, piviusunngussapput kineserit 3000-it sulisorineqassapput, nunarput kineserinut tassa 3000-inik tigusinissaminut piareersimava? Anton Frederiksen. Uagut inatsisissamut siunnersuut ukiarmi suliarineqarmat Inatsisartuni. Aammalu taanna sioqqullugu suliarineqannginneranili upernaaq Inatsisartut, siorna upernaakkut Inatsisartut ataatsimiinnerani siunnersuuteqarpugut aatsitassarsiornermut tunngatillugu suliffeqarfiit nunaqavissut, pingaartumik suliffiit mikisut aamma aatsitassarsiornermi akuutinneqarnerusariaqartut, minnerunngitsumillu aamma nunaqavissut sulisartut aamma tassani annertuumik akuutinneqarnerusariaqartut. Qujanartumik taanna ukiarmi Inatsisartut ataatsimiinneranni partiit amerlanerussuteqartut akuerivaat. Taamaattumillu inatsisitigut tunngavissaqalerpugut nunatsinniittut sulisartut aamma nunatsinniit suliffeqarfiit akuutinneqarnerusariaqartut suliffeqarfissuarnut taamaattunut. Eqqortuusinnaanngilarmi suliffeqarfissuit avataaninngaanniit milliardikkaanik aningaasaatillit suna tamaat tigullugu sulisussatillu tamaasa nassarlugit maanga takkutissasut. Taanna akuersaannginnatsigu oqarpugut maannakkut suliarineqartut aap taamaatillugit akuerisimavagut, kisianni inatsit sunaluunniit akuerineqartoq naassaanngitsumik atortussaanera ajorpoq. Taamaattumik oqarpugut kattusseqatigiit partiiani suli piumassuseqarpugut aamma suliap taassuma nangillugu malersoqqinnissaa, tassa imaalillugu suliffeqarfiit maani nunaqavissut aamma nammineerlutik aatsitassanik piiaasinnaanerat taanna ammaalluarneqartariaqartoq. Tassami kisiannimi suna, Anton Frederiksen, suna imaat ajornarpa nunatsinniittut qaartiterinermik suliaqartartut sungiussisimasullu tamakku aamma atorluarneqarsinnaasut uagut takorloorsinnaavarput. Kisianni uani 3000 sanaartornissamut ila nunattaluunniit piginngilaat taakkua, pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ilinniarluarsimasut aamma amerlasuut nunatta piginngisaat atorneqartussaapput. Taakkua, taakku pinngitsoorneqarsinnaanngitsut nuinnanngilaq. Qanoq iliortariaqarpugut? Ilumut piareersimavunga nunarput taamani 3000-inik allamiorpassuarnik tikittoqarnissaanut, soorlu una napparsimmaveqarneq eqqarsaatigissagaanni? Tassami Inatsisartuni taakku ukiarmi aamma annertuumik eqqartorneqarput. Aammalu akuerivarput uagut kattusseqatigiit partiianinngaanniit avataaniit pisariaqartitsineq naapertorlugu tikisitsisoqarnissaa. Tassa suliffeqarfiit pilersinneqassappata avaqqunneqarsinnaanngilaq avataaninngaanniit sulisussanik aamma pilersitsinissaq. Tassanili illuatungaatigut piumasaqaarput uagut, taamaattoqassappat taava nunaqavissut sulisinnaasut amerlanerpaat, sapinngisamik amerlanerpaat aamma tassani sulisinneqartariaqartut. Taamaattumik una aamma qineqqusaarnitsinni uani anguniakkatta suliniutissattalu ilagigaat avataaninngaanniit tikisitsisarnermut inatsit oqartussaaffillu taanna nunatsinni tigummisariaqarparput. Massakkorpiaq suliffissaaleqisut 4000-iupput. Qanoq ilillugit taakkua atorneqarsinnaappat? Tassa maannamut ilisimasagut aammalu misissuisarnerni takutinneqartut suliffissaaleqisut ima amerlatigisut agguataarneqarsimapput pingasunngorlugit. Suliffissaaleqisut ilai suliffissaqanngitsut suliartoqqugaanni aqagu suliartorsinnaapput. Kisianni aamma ilaqarput suliffissaaleqisut sungiusarneqaqqaartariaqartut pissutigalugu arlaatigut ajornartorsiuteqartoqarmat ilaatigut imigassamik, ikiaroornartumik, ullaakkut itersinnaanermik. Aamma pingajoqarput ukiorparujorujussuarnik suliffeqarsimanngitsunik taamaattumillu sungiusarnissamik aammalu piareersarneqarnissamut annertuumik qanoq iliuuseqarfigineqartariaqartunik. Tamakku tamarmik ilisimaneqareerput. Aamma suliffissaaleqisut nalunaarsorneqartarnerat eqqarsaatigalugu 2009-mi kommunit kattussuutsinneqarmata suliffissaaleqisarnermut nalunaarsorneqarneq aatsaat taama sukumitigisumik tamatuma kingorna ingerlanneqalerpoq. Siusinnerusukkut kommunit immikkoortitaarallarmata nunaqarfinni suliffissaaleqineq assersuutigalugu amigartumik naatsorsorneqartarpoq. Taamaattumillu massakkut naatsorsueqqissaarnerup kingunerisaanik suliffissaaleqisut pitsaanerujussuarmik nalunaarsorneqartalerput. Aammalu oqartoqarsinnaavoq tamatuma kingunerisaanik suliffissaaleqisut nalunaarsorneqartut amerlerujussuartut. Tassa siusinnerusukkut suliffissaaleqisut nalunaarsorneqarsimanngikkaluartut massakkut ilanngunneqartalerput. Aamma una ilisimassavarput suliffissaaleqineq ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu qaffariartarnera appariartarnerallu taanna nunatsinni takornartaanngilaq. Tassa januaarikkunni februaarikkunni tamatigut suliffissaaleqisut qaffasinnerpaajusarput. Kisianni taava imaappoq nunarput aatsitassarsiornermut sulisussanut amerlasoorpassuarnik peqarsimanngilaq. Soorunami piareersimasut suliffissaaleqisut eqqarsaatigissagaanni ullumikkorpiaq taamaanngilaq. Taamaammat una pisariaqartoq pikkorissartitsinerit aammalu piareersarnerit assigiinngitsut ingerlatissallugit. Taamaammat oqarpugut uagut Qaanaami, Upernavimmi, Uummannami, Qeqertarsuarmi, Paamiuni, Nanortalimmi aamma Tasiilami ilinniartitsivinnik pilersitsisariaqartugut aamma tamakkununnga atorneqarsinnaasunik. Karl Frederiksen, una aatsitassarsiornerup isaatitsiffigineqalernissaanut ukiut arlalippassuit ingerlasinnaapput. Akileraarutitigut annertunerpaamik nunatta karsianut isertitaqarnissaq qanoq ililluta qulakkeersinnaavarput, ilissi kattusseqatigiit partiininngaanniit suna qanoq politikkeqarpisi tassani? Tassa uagut nuannaarutigaarput partiit anginerpaat ilaasa massakkut 2009-mi qineqqusaarutigisarput qulequtaq pingaarnerpaatut saqqummiullugu qineqqusaarutigineqarmat. Tassalu akileraarutitigut akitsuuserneqartariaqarput aatsitassanni issukkat. Taamaakkaluartoq kisianni uagut isumaqarpunga aamma suliffissanik taakkua soorlu oqaatigereerikkakka pillugit nunatta aatsitassat silammut annissuunneqarneri suliassat tigusariaqarpaat. Taamaaliornikkut suliffissanik pilersitsissuugut aatsitassat annissuunneqartut nakkutiginerit qularnaatsumik ingerlanneqarsinnaammat. Taamaattumik aatsitassat pillugit inatsimmi minnerunngitsumik innuttaasut pillugit pitsaanerusumik atugassaqarnissaat pillugu aningaasarsiutigisinnaanerit aatsitassat eqqarsaatigalugu innuttaasut isiginiarneqarnerusariaqarpoq aamma tassuuna. Aamma suliffissaqartitsissooq imminullu pilersorsinnaaneq aamma tassuuna aqqutissiuunneqarsinnaasoq isumaqarpunga. Taamaattumik tassani uanga innuttaasut pisoorsuanngortikkusunneruakka suliffeqarfissuit pisuujoreerlutik aggersut pisuunngortinnissaannik. Taamaattumik isumaqarpunga pissusissamisoortoq aatsitassanik inatsimmi eqqarsaatigalugu aamma innuttaasut tassuuna isiginiarneqartariaqarnerat. Kisiannimi taakkua innuttaasut pisoorsuanngortinnissaannik immaqa oqalunnissaq nangiarnanngilaq milliardit tungaanut ukiut qulit ingerlanerinnaanni ukiumut amigaatigineqartalertussaapput. Tassami sunaluunniit naqqaninngaanniit aallartiffissaqartariaqarpugut, isumaqarpunga innuttaasut aamma taanna periarfissarsiussinikkut taanna anguneqarsinnaasoq. Sunaluunniit pavanngaanneersuaq aallartinneqarsinnaanngilaq, naqqani aallartillugu isumannaatsumik ingerlanneqarpat soorunami ineriartorneq tassuuna aallartinneqassooq, suliffissaq pilersinneqassapput, aningaasat nunatsinni kaaviiaarnerit qulakkeerneqassapput. Taamaattumik uanga isumaqarpunga innuttaasut aamma isiginiarneqarnerusariaqarput tassuuna. Taavami aatsitassarsiornerminngaanniit qaqugu isaatitsissuugut? Tassa taanna uanga akisinnaanngisara, soorunami sapinngisamik pitsaanerpaaq periarfissaq atorlugit qulakkeerinnikkusuppugut. Aatsitassaq akilertariaqarpat nunatsinni. Qanoq soorlu uku rights-it eqqarsaatigalugu imaluunniit? Soorlu aamma kattusseqatigiit partiininngaanniit oqaatigisatta ilagivaat misissuiffigineqartariaqarpoq aatsitassaq taanna tigusartik qanoq nalilerlugu tuneqqittarpaa vammukaakkaangamikku, taakkualu aallaavigalugit aamma aningaasanik takusinnaasarput malillugu ila, kiilumut qanulersittarpaat taanna paasineqarpat, isumaqarpunga aamma taakkua aallaavigilluarneqarsinnaasut, taamaattumillu taakku aqqutigalugit aamma akitsuusersuisinnaavugut. Tassa imaappoq, taamaaliornikkut qimaatissagilissi? Tassami akuersaarneqarsinnaasut iluaniittariaqarpoq taanna qimaatinnissaa eqqarsaatiginagit. Aap, Angutinnguaq Heilmann. Uani qineqqusaarutissinni suliffeqarfiup pisuussutinik uumatsunik akeqanngitsumik annissuiuarnerat unitsittariaqartoq oqarpusi. Sunarpiaq una tassani pigissi? Tassa nalunngilarput aamma tusartaarparput siusinnerusukkut Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubininik piiaasoqartarsimasoq. Aamma assitigut aamma takuneqarnikuuvoq. Tassa taakkuupput ilaatigut aamma akeqanngitsumik suliffeqarfiit annissugaasa ilaat. Tassa tamakkuupput paasisat aamma sulissuteqarfigisassagut, taamaasilluta aamma sulissuteqarfigalugillu pilerutta aamma nunatsinni nalunaarutinngornissaa, tassa taanna anguniagassatta ilaanniippoq. Uppernarsaatissaqarpisi taamaaliortoqartarsimaneranik takussutissiisumik? Aap, tassa siusinnerusukkut aatsaannguaq oqaatigisattut, siusinnerusukkut taakkua assitigut takutinneqarnikuupput. Aammalu seqi, olivinimik piiaaffik, tassa aamma taamatut ingerlanikuuvoq. Ukiuni ataasiinnaanngitsuni tassa piiaasoqarnikuuvoq kalaaliinnarnillu ingerlanneqarluni. Taakkuuppullu umiarsuit ataasiarlutik tikereersimallutik aallaraangamik, tassa 50.000 tons tikillugu anninneqartarpoq. Nakkutigineqaratik. Tassa seqimi sulisut tassa kalaaliinnaviullutik ingerlannikuuaat, taamaallaat usilersorneqartarnerat tassa tikittuninngaanniit aqunneqarlutik annissuinikuupput. Anton Frederiksen, qineqqusaarutissinni aamma oqarpusi nunatsinni nunaqavissut killeqanngitsumik pisuussutinik uumaatsunik piiaasinnaasariaqartoq. Sunaana tassani pigissi? Tassami oqartarpugut, aamma politikerit arlallit oqartarput partiininngaanniit nunarput pingaarput. Aamma taanna apeqqusersorneqassanngilaq. Taamanna oqareerluta oqartariaqarpugut aap nunarput pingaarput, kisianni aamma nalunngilarput nunarput pigigaluarlutigu uumap qinigaaffiup siuliani tamanikkut naalakkersuisuusut kikkut tamarluinnaqqeqqinnaasa aat arlaannik ujaqqanik pinnersaatisanik allanilluunniit katersisinnaanerat mattunnikuugaat. Kisianni qujanartumik qinigaaffimmi uani naalakkersuisuunit nalaani ammaanneqarput, taakkualu 100.000 nalinganut piiaasinnaanerat akuerineqarluni. Kisianni uagut tassunga killiinnaarusunngilagut. Uagut innuttaasut periarfissikkumavagut kikkulluunniit soorunami nakkutigineqartumik aamma nalunaartussaataani aqqutigalugu nammineerlutik inuussutissarsiummik tassannga ingerlatsisinnaanerat ammaassinnaanerat taanna periarfissikkumavarput. Tassa imaappoq inuit maani najugaqartut aamma suliffeqarfiit mikigaluarunilluunniit aatsitassamik maani nunatsinni nammineerlutik nassaarsinnaapput aamma sumilluunniit ujarlernermikkut aamma nassaartoqartareerpoq. Tamakkua periarfissinneqarsinnaanerit uagut ammaffigaarput. Kisiannimi taamani soorlu nunaqavissunut asuli imannak værsgoerneq piviusorsiorpa? Uagut isumaqanngilagut asuliusoq. Asuliunngilaq. Nunaqavissut atorsinnaasatik, aningaasarsiutigisinnaasatik maani nunatsinni atorluartariaqarpat. Taamaaliunngikkutta 1 milliard taakkua aatsaaginnaq eqqartukkatit angunavianngilagut. Uatsinnut killilersortuarluta, mattussuuttuarluta, kipparissunnguit iluanut inissilluta, inisseqqaannarutta angusassaqanngilagut annerusumik. Killilersuineq taanna uagut tunngaviatigut isumaqatiginngilarput, taamaattumik ammanerusumik inuit periarfissarsiuuttariaqarpagut, aamma una anersaarisariaqarparput ujarlertutut, nassaarniartutut misigisimalluta inuussutissarsiutinik ingerlataqartariaqarpugut, taamaaliunngikkutta ineriartortitsisinnaanngilagut. Suut tamaasa killilersortuarlugit, suut tamaasa mattussuuttuarlugit pigaluarutta siunissaqanngilagut anginerusumik. Taamaaliorneq, qanoruna, værsgoerteqarneq nunatta aningaasaqarnerani qanoq iluaqutaassava? Isumaqarpunga periarfissaq ammaanneqarpata ilorraap tungaanut aallartitsinermi aamma suliffissanik amerlanerusumik pilersitsinermi kinguneqarsinnaasoq. Piffissaq ingerlalertupallattorujussuuvoq, Facebookimi apeqqutit maannakkut tikissuugut. Erik Eriksen ima aperivoq: Angallanneq eqqaavarsi akikinnerusumik aaqqiiviginiarlugu qanoq ilissagassiuk, Angutinnguaq Heilmann? Aap, tassa ilaatigut nalunngilarput illoqarfinninngaanniit nunaqarfinninngaanniillu angalaniarneq akitigut assigiinngissuteqartinneqartoq. Tassa ilaatigut utoqqarnut angalasitsinermi billetsi akeqatigiinngimmik ingerlanneqarpoq. Tassa imaappoq nunaqarfimmi angalaniartoq ima angitigisumik akiliisarpoq. Illoqarfimminngaanniillu angalaniartoq aamma utoqqalinersiutilik appasinnerusumik akiliilluni. Ilaatigut taamatut angallannermi aaqqissuussisoqarnikuuvoq. Taakkuuppullu uagut tassa ilaatigut sulissutigerusutagut assigiinnerusumillu akeqalersitsineq anguneqassaaq taamaasiorutta. Kisianni taava tapiissutisigut taamaaliortoqassaaq. Tassa una timmisartuutileqatigiiffik qanimut suleqatigineratigut taanna aaqqissuunneqassaaq. Taassumalu isumaqatiginiarneratigut akinik aaqqissuusseqqissaagut. Taassuma aningaasartuutaa pinngitsoorani matussuserneqartussaassapput. Suminngaanniit matussuserneqassappat? Tassa aallartinnitsinninngaanniit oqaatigivakkagut aningaasat taakkua massakkorpiaq piginngisagut aaniartariaqarpagut nunatsinnullu iluanaarutigisinnaasagut aasariaqaratsigit, tassa Thule Airbasip attartorneranut akiliisitsisalernikkut ilaatigut tamakkua matussuserneqarsinnaapput. Anton Frederiksen. Aap. Takusarparput angalanitsinni sumiiffiit ilaanni akit assigiinngitsorujussuusarput. Assersuutigiinnarlugu Qasigiannguaniit Ilulissanukassagaanni ilaanni 4-5.000 angullugit akeqarsinnaasarpoq. Piffissaq taama imaluunniit sumiiffimmi taama qanitsigigaluartoq. Nunalli ilaanni ungaseqqataani angalaneq aamma akikinnerarsuusinnaasarluni. Pissutsit taamaattut nalimmassartariaqarput. Aamma takusarparput timmisartumut ilaagaangatta ilaanni timmisartut ilaasoqanngingajalluni angalasoq. Naak inuit angalarusukkaluartut ima amerlatigisut. Tamatumani killileqataapput angalanerup akisunerujussua. Ilumullimi angalaneq akikillisuugaluarpat taava aamma timmisartut akulikinnerusumik ulikkaarnerullutillu ilaasoqarnerullutik angalalerpata taava angallanneq uummaarinnerusumik timmisartut ulikkaarnerusut, angallanneq akulikinnerusoq pilersinnaanissaq uagut takorloorsinnaavarput. Taanna naammanngilaq, uagut isumaqartuarpugut imaatigut angallanneq avaqqunneqarsinnaanngilluinnartoq. Tassuuna siusinnerusukkut misilittagaareersoq Nanortalimminngaanniit Upernavimmut angalasarnerit atorunnaarsinneqarmata takuarput ajornartorsiuterujorujussuit pilersinneqartut. Taamaattumik imaatigut angallannermik aamma tapertaqarnissaq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa taamaaliortoqarpoq imminut akilersinnaannginnera pissutigalugu. Uani taava tapiissuteqarnikkut eqqarsaatigaasiuk immikkut tapeqqinnikkut taamannak angalasoqalernissaa? Ullumikkut tapiisoqartareerpoq, aamma sullissinissamut isumaqatigiissuteqartareerpoq. Isumaqarpugut sullissinissamut isumaqatigiissutit aammalu angallasseqatigiit assigiinngitsut ammaanneqarnerisigut angallannerup unammilleqatigiittumik ingerlanneqarneratigut aamma aaqqissuussineq tamanna anguneqarsinnaasoq. Aap, taava apeqqutip tullianut ingerlaqqeriaratta. Nukaaraq Knudsen: Utoqqaat qaammammussiaat annikereertigisut soormita qaffanneqarnianngillat, ullutsinnilu pisiassat taamak akisoreertigisut nalimmassarniarneqannginnamik kalaaliminersiniitissaqanngillalluunniit. Anton Frederiksen akeqqiniarpoq. Aap, tassa taanna uagut ilumullimi 1995-imili Inatsisartunileratta ujartortuarparput. Aamma 1995-iminngaanniit 1997-imut isumaginninnermut, inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliarsuup sulinermini 1997-imi isumaliutissiissuteqarnermini aaqqitassanut ilaatikkaluarpaa. Kisianni tassa ulloq manna tikillugu ajoraluartumik taakkua iluarsiivigineqanngillat. Uagut isumaqarpugut utoqqaat aamma siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit aappaasup isertitaa apeqqutaatinnagit inuttut pisinnaatitaaffigisariaqaraat qaammammut aalajangersimasut utoqqalinersiutit imaluunniit siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit. Assersuutigissagutsigu naalagaaffeqatitta iluani Danmarkimi inuit qanorluunniit isertitaqarnertik apeqqutaatinnagu tamarmik utoqqalinersiuteqarnissaq pisinnaatitaaffigivaat. Nunatsinni aasimmiaasit killilersuinerujussuup malitsigisaanik inuit ilai imminnut inuttut naleqassutsimut sunniuteqarnerluttorujussuarmik pineqarput. Tamakkua isumaqarpugut aaqqiivigineqartariaqartut, aaqqiivigineqassappatalu isumaqarpugut aningaasat ilaatigut akileraartarnermut ataatsimiititaliarsuup inassuteqarneratigut utoqqalinersiaqarnermut katersat skattimut akilersorneqarnerisigut tamakku matussuserneqarsinnaapput, tassanngaanniit 420 million koruunit aaneqarsinnaasut aamma takusinnaavarput. Tassa imaappoq utoqqalinersiutillit qaammammusiaasa qaffanneqarnissaat sulissutiginiarpisi, una apeqquteqartoq uterfiginaassavakku? Aap, aamma una tamatumani pissuteqarpoq. Nalunngilarput ukiuni kingullerni utoqqarparujussuit nunatsinniiginnarsinnaagaluarlutik naalagaaffeqatitta iluani Danmarkimi tamakkununnga atugassarittaasut pitsaanerunera pissutigalugu nuuttartut amerligaluttuinnarput. Taamaajuttalu inuit pingaarutilissuit, inuit inuttut nalilissuit annaasarpagut, aamma ilaatigut utoqqalinersiutit soraarnerussutisialluunniit nunatsinni kaaviiaartinneqarsinnaagaluartut aamma annaasarlutigit. Taava aamma ukua ingerlaqqilaassagutta eqqaavatit qanoruna aapparisaq peqqutaalluni isertitaqarnerup killilersorneqartarnera. Taakkua qanoq sukumiitigisumik qanoq iliorpiarnikkut sulissutigalugit aaqqinneqassagamik? Tassami soorunami suliassaq taanna Inatsisartuni suliarineqartariaqarpoq. Aammalu taamaaliortarsimavugut arlaleriarluta, kisianni tassa partiiqatigut allat kaammattorusuppagut pissutsinik taamaattunik paasinninnerullutik aamma akuersaarnerullutik peqataasariaqartut taakkua aaqqinneqarnissaannik. Piffissarput ingerlalertupallannermut Karl Frederiksen, Anton Frederiksen, Angutinnguaq Heilmannilu Katasseqatigiit Partiianinngaanniit qujanaq takkussinnaagassi. Eqqaamallugu maannakkuminngaanniit Katasseqatigiit Partiianut apeqqutissaqarut akunnerup affaa tulliuttoq 36 16 66-imut sianerlutit apeqquteqarsinnaavit, taakkulu kingusinnerusukkut akineqarumaarput. Ilissilu isiginnaartut Partii Inuit aqagu apeqqarissaarfigisussaavagut, apeqqutissaqarussi Facebookimi quppernitsinnut facebook.com/titarnikkipungasoq qinersinermut iserlusi apeqquteqarsinnaavusi. Erniinnannguaq, qallunaatut apeqqarissaarneq Katasseqatigiit Partiianut aallartinneqassaaq. Neriuppugut aallakaatitsinitsinni pissarsilluarsimassasusi, unnussiorluarisi.